Reka tubahe ikaze inshuti bavandimwe mukurikiye channel yacu Umubanji TV, tunabifuriza umunsi mwiza. Turi kuwa gatanu ku itariki 6 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2024. Turaje rero ngo tubagezeho update y'amakuru avugwa mu bice bitandukanye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Reka rero tubifurize gutangira weekend muyitangira neza, tunabifuriza kuzayigiramo ibihe byiza. Reka rero tubahe mwiriwe, abandi ni mwaramutse bitewe naho muherereye ku migabane y'isi itandukanye. Reka nanone tugusabe wewe ubwikurikiye channel yacu ariyo nshuro ya mbere wakanda subscribe ugasharinga link yacu isangiza abandi nabo kugira ngo bakore subscribe mwalikinga mugakora comment muduha inama zanyu. Reka rero tubagezeho ingingo z'ingenzi zigize iyi update y'uyu munsi. Iyi update rero turaza kugaruka ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo muri territoire ya Nyiragongo, aho yasize M23 igize uduce tumwe yigarurira hariya mu nkengero z'umujyi wa Goma. Nanone turagaruka muri territoire ya Rubero tubabwire amakuru atandukanye avugwa muri Rubero, aho nanone M23 ikomeje kugenda ifata uduce dutandukanye hariya muri territoire ya Rubero. Muri Goma haravugwa amakuru atandukanye, turaza kugaruka ku ijambo ryavuzwe no komiseri mukuru wa polisi yari ushinzwe umutekano w'abantu n'ibintu. Yagize ibyo asaba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yagize ibyo asaba guverinoma. Nanone turaza kugaruka ku magambo yatangajwe na Minisitiri w'Ubutabera wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Bwana Costa Mutamba. Minisitiri w'Ubutabera yagize ibyo atangaza ku gihano cy'urupfu, yagarutse ku gihano cy'urupfu. Mu yandi makuru menshi atandukanye nuko tuja muri Sud Kivu tukababwira uko byifashe muri territoire ya Fizi, ndetse turababwira ingabo nyinshi za FARDC zikomeje kwiyongera mu misozi miremire hariya imurenge. Haravugwa ingabo nyinshi ndetse n'umutekano muke. Turajya nanone muri territoire ya Mwenga hariya tubabwire uko byifashe, uko amakuru avugwa uko byifashe. Nanone muri province ya Kwango turagaruka tubabwire uko byifashe, amakuru menshi atandukanye avugwa muri province ya Kwango. Reka rero update zacu tuzihere muri territoire ya Nyiragongo, tugarukiye ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo. Iyi mirwano itari yoroshe yasize M23 yigaruye uduce tumwe na tumwe hariya nk'agace ka Kalaki hariya muri axe ya Rusayo. Habereye imirwano ikomeye, M23 iza kwigarurira agace ka Kalaki. Ni imirwano itari yoroshe yahuje FARDC n'abafatanyabikorwa babo ari bo Wazalendo Abarundi ndetse na FDLR. Ni imirwano yari ikomeye cyane, aho bateye ingabo za M23 zari hariya muri Nyiragongo muri axe ya Rusayo, bibaviramo gufata agace ka Kalaki. Aka gace ka Kalaki gaherereye hariya muri Rusayo. Reka nanone tujye muri territoire ya Rubero, hamaze iminsi habera imirwano itoroshe. Murabizi ko gahunda ya FARDC cyangwa se Minisiteri y'Ingabo yafashe gahunda yo kuzana bamwe mu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bewe amabatayo n'amareje makuza ngo nibo bazashobora ruya rugamba. Rero bakimara kugera hariya, mwarabibonye byagiye bivugwa ku mbuga nkoranyambaga ko ngo FARDC yagerageje
kuba yarwana. Nibyo koko FARDC yaragerageje gusa nihanganye cyane, dore ko nabo bari bazanye strategy yo gutega amambushe batega ingabo za M23, ariko tibyabahiriye. M23 yarabirukanye bageza kure, yicamo n'umukoroneri wari uyoboye hariya mu ngabo za FARDC. Iyi mirwano rero itari yoroshe, yasize M23 ifashe none utundi duce dutandukanye turimo uduce twa za Kasehe. Nanone iyo mirwano tubabwiye ko yaje kugwamo umusirikare wa FARDC kubera intambara yari ikomeye yakoreshwagamo imbunda ziremereye. Abaturage bo mu gace ka Ruhofu baje bahunga amasasu ubwo yari menshi cyane. Abo muri Ruhofu barahunze, ahandi habereye imirwano ikomeye muri territoire ya Rubero ni za Katwe na za Kasingine. Aha ni ahantu rero haberaga imirwano ikomeye cyane. Ni imirwano yabaye iminsi 3 ishize y'icyumweru, hakomeje kuba imirwano ndetse n'uyu munsi nuko imirwano ikomeje hariya muri biriya bice. Imirwano iraba buri munsi udasiba. Reka tujye mu mujyi wa Goma, tugarukiye ku magambo yatangajwe na komiseri wa polisi hariya muri Nord Kivu. Ni komiseri wa polisi ushinzwe kurinda abantu n'ibintu, bamwita Munga Akongwe Amuliki Dieudonné. Yatangaje ko kuba muri Goma hari kugaragara umutekano muke ndetse n'inkambi ziri mu nkengero y'umujyi wa Goma. Ati impamvu hagaragara umutekano muke nukuba ngo badafite ibikoresho bihagije byo kubasha guhangana n'abagizi ba nabi. Ibi rero ababikora nabo ngaba bavuga badafite ibikoresho bihagije. Umuntu akibaza ko leta yabuze ibikoresho byo kurinda abaturage bari hariya ndetse n'abahungiye muri ziriya nkengero, mu gihe hari ibihumbi by'ingabo, hariho FARDC na la polisi ndetse hariho na Wazalendo bazanye ingabo z'abarundi, ingabo za MONUSCO, abacancuro. Ukibaza impamvu avuga ko babuze uburyo barinda abaturage umutekano n'ibyabo, ahubwo abakawurinze ni nabo bagira uruhare rukomeye rwo gukomeza kuwangiriza. Ibi rero ukaba ubona ko ari ibintu rwose ahubwo bashaka ibyo kugira ngo aribo bizafasha mu kugirira n'abaturage, n'ibizabafasha mu gusahura no kwica abaturage. Reka tugaruke ku ijambo ryavuzwe na Minisitiri w'Ubutabera Bwana Mutamba. Iki kiganiro yagikoze ku munsi w'ejo, yagarutse ku gihano cy'urupfu. Yavuze ko hari abantu bafashwe bo muri AFC M23, ataba rero bakoranaga na Colonel Nanga. Aba nibo bagiye kuzaherwaho bahanishwa igihano cy'urupfu. Abo dufite bafunzwe bazira icyaha cy'ubugambanyi, icyo gihano tuzabahana ni igihano cyo kubashyira mu ruhame rw'abantu tukabarasiramo. Ati ibi rero bizabera abandi intangarugero kugira ngo nyine bazacike kuri izi ngeso. Ati abo tuzaheraho rwose ni aba AFC M23, nibo yagiye agaruka. Ariko ukibaza impamvu ari baheraho ni ya ngengabitekerezo cyangwa se ni bwa bugome leta yahagurutse gukora. Aya ni amagambo rero yatangajwe na Minisitiri w'Ubutabera. Reka tujye muri Sud Kivu, muri teritwari ya Fizi, misozi miremire hariya Minembwe haravugwa ingabo nyinshi za FARDC zamaze kugera hariya mu Minembwe. Undi utegerejwe ni General uyoboye Sokolade hariya mu mujyi wa Uvira. Izi ngabo rero ngo ariwe zije gucungira umutekano. Ikimuzanye hariya ntiturabasha kukimenya, ariko murabizi ko muri minsi ishize barimo bategura kugaba ibitero ku baturage birwanaho hariya mu Minembwe. Impamvu nyamukuru nubwo itaratangazwa, ariko biragaragara ko impamvu atari iyindi ari ngiyi yaba imuzanye niyo kongera kugaba ibitero bundi busha hariya.
ikindi gikomeje kuvugwa hariya ni amabariyeri y'ingabo za FARDC akomeje kuba hariya muri centre ya Minembwe. Murabizi ko centre ya Madegu ariyo irimo guhera ku munyu, isukari, buri kimwe cyose gikenerwa hariya niho bagihahira. Ibi rero bikaba bigoye abaturage baturiye inkengero za centre Madegu. Uyu ni umutekano muke ukomeje kurangwa hariya muri kariya gace. Reka tujye mu gace ka Mikenke. Ejo bundi habereye inama y'abaturage b'abanyamurenge, ubwoko bw'abanyamurenge baturiye muri ya nkambi ya Mikenke, aho bakoranye ikiganiro na mukuru w'ingabo za FARDC uyoboye hariya ndetse n'uyoboye ingabo z'abarundi ziri hariya. Ijambo abaturage bajanye bagiye kubwira bahagarariye ziriya ngabo ko babafasha bakabakura hariya muri iriya nkambi ya Mikenke kubera impamvu z'umutekano muke bahafite. Umutekano dufite hano tituwizeye, tukiwizeye turashaka uburyo ki mwadufasha kuva ahangaha. Izi ngabo rero zarabasubije, uwabasubije n'uyoboye ingabo z'u Burundi, ariko bakibaza ukuntu uyu ari we usubiza kandi hari ingabo z'igihugu agasubiza umunyamahanga. Yavuze ko ngo hari itegeko ryavuye kuri province, ubwo ni hariya muri Sud Kivu, umujyi wa Bukavu, wavuye itegeko ryemeza ko ingabo z'abarundi zigomba kubarindira ahangaha. Babaza impamvu batazana mu biganiro aya moko yandi arimo Afurero n'Ababembe, ngo babasobanurira ko banze kwitabira ibi biganiro. Tese banga gute ari mwe muyoboye ahangaha? Ibi ni kwa kundi nanone bakanje indimi, dore ko bafatikanyije banabasabye ko bakura izi ngabo za Wazalendo ziri hariya. Ubwo bavugaga Kibukira n'uriya muyobozi cyangwa se uri uyoboye groupe ya Biloze Bishambuke uri kumwe na Kibukira Mutetezi hariya mu Minembwe. Reka update yacu tuyisoreze mu ntara ya Kwango, habadutse icyorezo kiri gufata abantu bagahita bapfa. Iki cyorezo rero cyaturutse mu ntara ya Kwango, aho gifata abantu bagahita gihitana ubuzima bw'abantu. Abamaze kwicwa n'icyo cyorezo n'abantu bagera ku 130. Reka rero update y'uyu munsi tuyisoreza ahangaha, tubibutsa gukanda subscribe kuri mwebwe mwese, mwakora like, mwasharinga ibiganiro byacu, mwakora comment. Mugire ibintu byiza, amakuru yacu nakagaruka.